Ассаламу алейкум, Даудов. Переводи хьуна ца хой, смерть тебе яхар ду хьуна. Аллаху Дала, аса ши шо тхойла вогӀуш ву, ош цу кӀанта, ош тӀехь дер дий. Дала, Аллах бекхам болба шуна, Аллах кхел йойла шуна. Дала цунна цул чӀогӀа сезало тӀейогӀийла шуна, шун дезалана. Тахана кху эхьа мишта хӀу дан сага. Шу шитта а хове, со хове вежа хове со яхаш, низа ас хьамаш дуьсташ. 18 шу ден, 20 шу ден дехаш вуц ош ас дий, 16 шу ден берда ас хьанцам, цуьнгим олтад ма дий ош, 20 шу, 30 шу ден ца, ух динен малле терактс аз яй адда цу. Да ух динен маллар аз дет хьанц адда цу. Ош хьанц роликиш хьа я, ца хан цу ас дий цад дехаш, хьанц ас дий, выставлять дейтиш, цинг ас янат а яхаш, ас дуста ду ош цинг дий, и роликиш хьанц хьа я, типа, ас ца хан иш дий цадар ухо яхаш, типа, из-за этого. Допустим, янат цу бердакъ ас дий, аьллача ях азам дий. Цан цул хьалха Путина на ПН тӀе хачи яхкар ош дий. Ас тӀехь беттам бечина, ас цхьанчар ол, ас да тӀехь беттам бой, нохчишт. Нохчишт дер, гӀаллаш дер, гӀаллаш дер, нохчишт дер, вай адамаш дали дий, вай нах дали. Хьана вай гӀазкхаш дахьай дийкъа, вай никъ фитнат де, тахана дагӀаж нах да вай, из да дозо дуц ош дий шинна ора дий, из дозо тахана вай граница о Грузияр хьайоллина Дагестане кхаччалце вай никъ граница яц. Тахана вай цхьакъам да дахьай дийкъа дийкъа Ӏахош де. Тахана ас хьама, тахана шин хозяинаш хьалелдайташ да, провокатор шинна ора ди, дахьала комментаторш, историкаш, блогерш, активисташ, масса метте, цу митинге да утбеж, иштта утбеж ди, дахьала юкъе мостагӀа долгӀерташ, во мала я ваша дусташ, историш армянах бям, юктех бям, овчарех бям, яхаш, дахьа иш хьамаш дусташ, юкъе фитнат деш лелаш, шин провокаторш бу, шин белхалой бу иш. Ош типа шайца не при делах долуш санна ду шо, ну, шин хозяинаш хьалелдайташ да иш. Иш хьамаш шоана ховш да иш, тхуна ховш. А тахана хьанца ас дӀаделар, просто къамел дечу юкъе хьоадаьдар аз. Суна гӀалгӀачо аьннар, нохчичо аьннар, суна цхьатара да, гӀалгӀачин дер, нохчичин дер, это одно и то же. Тахана гӀала ши кӀезиг цун ди яхь еле, нохчичин дер, цун ды ас эхь. Нохчичин дер, гӀалачин дер, кӀезиг яхь елаш вале нохчи, цун ды ас эхь ди. Хьана вай цхьакъам ды. Цхьакъ ды, хьаста ош шиш тӀахвавер вий. Валлахи, биллахи, тиллахи, Аллах бекхам беб ма бу шоана. Шоана хо ма хов шоана бекхам беббар. Ахьмаду, Закай Ахьмаду вуццахь. Валлахи, биллахи, тиллахи, Закай Ахьмад хьовеш хьал ма дац шун. Шоана хо ма хов шу из хьовеш хьал доацар ди. Ну, вы сами себя успокаиваете этим, ди, да, на сагица хьам алар. Вы в своём дворе бревно не видите, а в чужом дворе вы соломинку видите. Вот из да шоана дар. Из разница шоана Ахьмада юкъе. Ахьмад, со малав валле, любой саг гӀалат ца волаш вац. Само совершенство адам Аллаху кхелла дац, но ош леладаьри, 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 цхьана даза леладаьр дац. Шо яхар аз малав хуьйан вуцар. Раррагри гӀаскхаш тӀехьден леларш ду хьуна. Ош ца хозяину хьаьн любой хӀама хьадеш долуш ду шу. Любой хӀама хьадеш ду шу. Тахана пытать даьд ош, хьуза беб ош. Ош ях тахана цу нях зударе хӀама алар, цар сийна тӀе кховдар, царех, цар нано хьебер. Из нийса да ях ош, нийса дац, конечно, нийса дац. Ну, тӀаккха шин барж ма бац наной, шин барж ма бац йижарий, шин барж ма бац зударий нях, ай? Или шин барж ма бац нохчий, субханаллах. Ош хьузбеш ба нохчий, йижарий, вежарий, уж бац, уж къотӀал баьба, или уж нохчий бац. Ош тох кетташ ба, хьузбеш ба, явно хьаъ гайташ ма дий из. Уж нохчий бац, субханаллах, или уж йовсараш я, или хьанех хьабаьб, или кхыча дине тӀара хьабаьхка ба уж, субханаллах. Или Дала мича яздаьд уж хьузбе мег ба, царна тох кетта мег я наьха зударашта. А? Наьха зударий мел хьийзабаьб ош, шо хӀума хой ош хьуьйб. Ну, шоана эхь пхаби батадар иккха нах да шо ош. Шоай любой хӀама дувцаш ди, пайхамаро аьнна, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, хьайн эхь ца хетий, хьайн луъар дувцалахь аьнна. Вот, иштта да-кх шо. Как раз шоана догӀаш ду. Шоай луъар дувц, эхь ца хеташ, эхь дайна нах да шо. Шун эхь фу хац шун, шун юьхь, шун гӀуллакх фу хац шуна, гран яхар дича фу хууш дац шу, дича хӀуманна хьажа вогӀуш дац шу. Абу ЖахӀил, пайхамар волчу заманчохь, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, волчу хенахь, пайхамар цӀа ву, аса ву дӀаш долху вай аьлча, ша гӀо вац аьлла, цо ди кхалнах болчу, зударий болчу чохь ша муха гӀур ву чу аьлла. ХӀетте? Там даже он постеснялся, и для него это было оскорбление, даже хӀума тоьхна цо шига иза аьлча, ша муха вета, ахьа вийца со, иштта бӀе хӀума ца хета хьуна, зударий болчу чу эккха аьлла. Аш ош зударий болчу чу эккхар бахьанца, зударий дӀа а кхийлуш, царна аш хьийзабеш, царна тӀехь ош леладинарш шайна ма ховш шуна, дийца прекрасно. Ша бӀе хӀуманаш шу хьан цхьанна хӀума хьажа вогӀуш эхь доцуш нах ду шу, Дала хӀаллакдолду шу, Аллахо. Оха дуьнен тӀе эггара къиза е кхаллачара долчу цу гӀазкхаш тӀехь даьнна леларш. Цара власть проталкивать деш цига ма леларш. Арахьа цӀагӀа дий, Дала хӀаллакдолду шу. Аллахь бекхам болбу шуна, сигале лаьтта кхаллаш хьалла кхошло бош, ши къахетамца Дала кхел йойла шуна. Эггара къиза е кхел йойла шуна. Шун дезалан Дала кхел йойла, шу нийса дан яхаш, ма лелачун Дала кхел йойла. Тахана ши шиъ Ӏад а ховаваьхьа, 16 шу даьнна, кӀаьнк 30 шу даьнна ву яхаш. Аса ши шиъ Ӏад а ховаваьхьа, тӀаккха юха сайн ха везаш хайна ву со, суна догӀар дан де. Тахана ош, тахана цуьнга фуннах олтарда, я не удивлюсь, он, если скажет, всю у дуьнен тӀе ма ле, теракт цо ши яй аьлла шина хьад ийцича. Это ещё. Хьана ош вы до такой омерзительности способны вы, ош хьа ца деш бӀе хӀума дан а дац. Цуьнан бехк бац фуннах у дуьнен тӀе мел дар цо хьад ийций. Иза да, тӀаккха тахана оцу роликаш цо хьаца къамел даьдди, нах зударий хьебе мег бий, нах зударий хьебаьб цо е, царна син тӀе кхайдав, шу мел син тӀе кхайдат шу. Ош ма литта тохка, ош ма леладаь, нах зударий мел хьузабаьра, иза мича даха деза, иза бац нохчий, субханаллах. Ош леладар мича даха деза да. Ва, шайн къамел дечу хана, шун вообще эхь яха фу тхой шун, шун хов аьлла, вообще ди, цхьаккха ди, ойла тӀеягӀа цун, шун эхь да аьлла, шун как у вас что-то есть грань совести, что у вас есть какая-то совесть, я ни в чём не вижу. Хьажал, оза, мушадараза, сабар яла. Опа. ХӀа. Къаван ваккха сага ди, легги хет ор дул а ди. Хьажа, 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 хьажа. Даудов, хьан ву хьуна иза? Я, хьо, а дайна, хьажа. ХӀи, Дала ве хьо, Дала хӀаллак. Дала хӀаллак ве хьо, Дала хӀаллак. Дала хӀаллак ве хьо, ве. ХӀанз Ӏа техьа тӀор дайрий хьуна, хӀа? Къаван ваккха сага да. Дала иштта тӀор детталта хьуна. Дала из цун техьа ас куьг докъа долта хьа Дала ший. Аллахо сигале лаьтте кхаллаш Дала ас куьг докъа долта хьа дий. Тахана цу нохчийчун техьа, сун техьа ду хьуна ас. Хьана со адам дале, хьана со гӀалгӀа, нохчий, вай цхьа къам да вай дий, суна цхьа а разница яц дий. Дала хӀаллакволу хьо, Дала ас ши куьг докъа долта хьа дий. Аллахо Дала шогара чӀир эца аьтту боккхалба тхан дий. ХӀарш тахана Ахьмад ву цхьа, гӀалат ца догӀуш саг вац, Ахьмади дий, ботинки тӀе хьатӀалата да, мӀад дийцина мах вац хьо, цу гӀазкхаш тӀехь ма шо мал веанар а дий. В общем, взять яхьа ас ца Кавказе, гӀалгӀа вале, нохчи вале, бе вац хьуна со дий. Любой вар ви цу гӀазкхаш тӀехь веана, мал елара цу Закаев Ахьмади дий, ботинки тӀе хьатӀалата мӀад дий, цун мах ма вац хьо, цига мал шо, цу гӀазкхаш тӀехь мал веанар. Ши кепиг мах болчу нах ма яц шо. БӀех хӀама жи шо дий. Та, из вадав адда ош, кхавар вадав адда ош, кхедар да, ну, шо санна дин дехка, юьхь ехка, къам дехка, дӀабаха бац. ТӀом хьа а болбе, дӀадаха дехош. ТӀом хьалхьобераш шо да. Это шин тахана гӀозот кхайкаде, жихӀад кхайкаде, Ахьмад Кадыров дӀавахар, БайӀала, Турхьал айде гӀозот кхайкадеш из вар. Шо дакъ шин муфти, как раз шо дакъ иш хьадолдер. Дагестане Ӏаш бахарехь, Дагестане Ӏаш бахарехь шина ФСБшник ву-кх аса хьалавена, специально гӀо дезаш йина, боккъал гӀо дезаш йина, либо бусалба саг гӀо ма дой, иштта аьлча, иштта гӀо де Ӏаш бахарехь ма абсолютно дий хӀума дац. Аса дерриге провокаци хьа мел йолийтар, гӀазкхий бу, шо а ду. Аса дерриг ца хьатӀадолу дераш шо ду. Нах лечкъабеш царна ма лелараш шо ду. Аса могде леладераш шо ду. Это ваша политика. Иштта, иншааллахӀ, Кавказ, Дала мукъалахь, ди шин Дела, Путин скоро легво, цун эскар чуьра арададда, Дала мукъалахь, паргӀато яьнна, иншааллахӀ, барт ханна, маршо ханна, Кавказ юха дӀа оттаги, Дала мукъалахь, гӀазкхий хьакхарчаш чуьра ара яьнна, Дала мукъалахь, шин хозяинаш чуьра ара баьнна. АллахӀ Дала цу къематдийнахь, цу жоьжахати чу дий, цу Путина, цу гӀазкхашца Ӏа ухуш йолу нӀаьдий, иза мелой-мелош царна кӀал бухахь доккхалчу доккха ду ма йохий шу. АллахӀо царах волу хьо цхьаъ. Хьо хьа паччахьач вий, хьа Ахьмад, малу узу Рамзан Кадыров яхар, Евкуров, шо дерригаш дий Дала, цу Путина, цу гӀазкхи Ӏа уху нӀаьдий иза мела-мелаш, шин чуьраш лелха-лелхаш, Дала цу хьал тӀехь дохалчу къематдийнахь. Валла, аса кхочуш доцу, аса Ӏазап тӀе йогӀал шу. Ош лурдоцу Ӏазап оха динена къематдийнахь Дала тӀекхосалла шоана шин дезалла, шо бакъахь мал хетара, шо нийса мал хетара. Дала бекхам болу шо ош Ӏазапах.